Kok ana wong tua sering nyentak mbane, anak niki bakal nyentak jenengan. Siapa yang tidak mencintai, dia tidak akan pernah dicintai. Siapa yang tidak pernah menyayangi, maka dia tidak akan pernah disayangi. Maka nenek dua anak sering-sering sayang, sering-sering ambung. Niki perintahipun Kanjeng Nabi. Bapak yang hebat adalah bapak yang menginspirasi anak-anaknya untuk seperti dia. Kaya tukang becak mau. Itu bapak yang hebat. Karena apa? Bapak yang bisa memberi inspirasi. I'anatul abai li abnaihim ala birrihim wa ta'atihim bi husni muamalatihim wa hakimi siyasatihim wa rasyidi tarbiyatihim wa amruhum bima yustata'u. Ketiga, nomor siji kewajibane wong tua maringi nama ingkang sae. Nomor tiga ngakikoi, nyukur rambute, kemudian memanggil namanya dan bersedekah seberat timbangan rambutnya. Yang ketiga, bapak hendaknya menolong anak-anaknya untuk berbakti kepadanya dengan cara memperbaiki interaksi, bijaksana dalam mengatur, mendidik dengan cerdas, dan memerintahkan sesuatu yang dia mampu. Bapak pangapunten, anak niku kudu dibantu untuk taat kepada kita. Carane membantu taat, kita memberi contoh taat kepada orang tua kita. Jadi nek sampeyan anakmu bekti ning sampeyan, bekti ya sampeyan neng wong tuamu. Unggah-ungguhe diajarkan, kedermawanan diajarkan. Kita berbuat di depan anak itu sama halnya kita mengajarkan mereka untuk berbakti. Kok ana wong tua sering nyentak mbane, anak niki bakal nyentak jenengan. Kok ana anak ngremehno wong tuane, anak jenengan bakal ngeremehkan jenengan. Bantu anak-anak kita untuk berbakti. Dengan cara apa? Mulai dari kita berbakti dulu kepada orang tuanya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi, rawahu Abu Syekh bidhafin. Allah memberi belas kasih kepada orang tua yang menolong anaknya untuk berbuat baik kepadanya. Kasih akhlak yang baik, budi pekerti yang baik. Bapak Ibu pangapunten, anak niku nek matur, nek berbicara niku logatnya terbanyak itu ikut ibunya atau ikut ayahnya? Ibu napa bapak? Tergantung dia sering karo sapa. Cilikane kaya ibu, iso uga gedene kaya bapak. Pangapunten Bapak Ibu, anak niku nek wis kelas 5 MI, kelas 5 SD lanang harus sering-sering dengan bapaknya. Anak sampean kok wis kelas 5 MI, kelas 5 SD kudu sering-sering melok bapake. Aja sering-sering melok ibuke. Bocah kelas 5 MI, kelas 6 MI, siji SMP kok sering melu ibuke, mutungan kaya ibuke, gampang protes kaya ibuke, ceguk kaya ibuke, karaktere kaya wong wedok. Mulane Bu, anake sampean lanang nek wis kelas 5 SD melu bapakmu kono. Bapakmu ning dico ngopi, melu ngopi. Tutno kon melu bapake. Bapake ngaji ben melu ngaji, bapake jamaah ben melu jamaah, bapake ning sawah kon melu ning sawah. Agar anak laki-laki ini tahu yang dilakukan bapaknya. Mulane kathah lare-lare niku nek kelas 5 MI, kelas 6 MI sering dengan ibunya. Ketika lunga, ketika mondok Pak, sering dibully. Soale napa? Soale ya kaya cah wedok. Duwe keripik ngono ku ya didulitno ning kamar Pak. Kunci. Sampai ngerti-ngerti niku ana semut. Lho. Kok semut ning ndi jebule ning jero lemari, keripik ning jukuk sithik-sithik kaya ibuke. Nek cah lanang kan ora, bapake duwe rokok, ya rokokan ngene Pak.
Saged dipahami nggih? Lah nek wedok melok ibuke gak apa-apa. Tapi ada sebagian psikolog mengatakan bahwa nek wis anak wedok usia kelas loro SMP kudu sering akrab karo bapake agar dia lebih merasa nyaman dengan ayahnya, punya perlindungan dengan ayahnya, biar dia tidak mencari perlindungan kepada yang lain. Cuma nek cah lanang wajib nek wis kelas 5 SD kudu melok bapake. Bismillahirrahmanirrahim. Manhul abai abna'ahum al-atfa war-rahmah wal inayah war-riayah. Yang keempat, kewajiban orang tua terhadap anaknya adalah memberi kasih sayang, memberi perhatian, memberi perlindungan kepada anak-anaknya. Sampai dalam satu hadis Kanjeng Nabi dawuh, inna fil jannati daron yuqalu laha darul faroh la yadkhuluha illa man farrohas sibyan. Bapak Ibu, di surga itu nanti ada tempat namanya darul faroh, rumah kebahagiaan. Tidak bisa masuk ke rumah darul faroh itu kecuali orang-orang yang membahagiakan anak-anaknya. Dulu ada seorang sahabat melakukan dosa. Kemudian sahabat ini sowan datang Kanjeng Nabi dalam keadaan menangis. Ya Rasulullah, kula niki pun nglampahi dosa. Dosa apa leh Kak? Kula isin ajeng nyeritakne Kanjeng Nabi, jenengan dongakne mawon kula isin. Critakno Kak? Mboten Kanjeng Nabi, kula mboten cerita. Nangis, pulang dalam keadaan menangis. Beberapa saat kemudian malaikat Jibril turun menemui Rasulullah. Ya Rasulullah, sahabat yang tadi menangis dosa-dosanya telah diampuni oleh Allah. Amalan apa wahai malaikat Jibril sehingga menyebabkan orang itu diampuni? Ya Rasulullah, ketika orang itu pulang bekerja, anak-anaknya berada di depan rumah bermain, anak-anak itu dolanan, sahabat niki rawuh, anak-anak itu dolanan ngerti bapak rawuh, langsung ngadeg kabeh, ngerangkul kabeh. Bapak rawuh, seneng. Bojone krungu melok metu, melok guyu, melok seneng. Ana bapak, anak-anak dolanan, bapak rawuh seneng, bojone seneng. Rahmatnya Allah turun sehingga dosanya diampuni oleh Allah. Lah kok ana bapak mantuk saka mergawe, anake dolanan ning ngarep omah. Dadak bapake teko, anake ngadeg, bubar, wonge teko, kok diseneni kowe. Lah kok ana bapak model ngoten niku, rahmate Allah ora turun. Kok guyang-guyu sampean gelek model ngono kuwi ya? Bapak rawuh. Bahagiakno anak-anak kula jenengan. Mulane enten guru RA, Bu. Guru RA niki cerita. Sak kelas ana 24 murid. Ditanya cita-citanya satu-satu. Kamu cita-citanya ingin apa nak? Jadi tentara Bu. Kamu dokter Bu. Kamu astronot Bu. Wah, sing jawab astronot itu sering ndelok Upin Ipin soalnya Pak. Sing tengah-tengah iku ono. Kamu ingin jadi apa nak? Tukang becak Bu. Kaget gurune nih. Wong zaman 2023 kok ono bocah-bocah cita-citane tukang becak. Anak-anak pulang semua, anak ini ditahan. Nak, ya Bu Guru, kamu jangan pulang dulu. Iya. Kamu bener nak, cita-citamu jadi tukang becak. Iya Bu, saya ingin jadi tukang becak. Enggak ingin jadi tentara nak? Enggak Bu. Lah kenapa? Itu satu kelas saya ada anaknya tentara Bu. Dia sering minder, dia nggak bisa bergaul, senengane neng pojokan menengai, mau gini takut salah, mau gitu takut salah. Lah kenapa nak? Sering disentaki bapake. Siap ngoten terus Pak. Anake minder, ape ngene wedi, ape ngono wedi, perkara sering dilorot. Nggak ingin jadi dokter nak? Enggak Bu. Lah kenapa? Itu teman saya ada anaknya dokter. Bapaknya pergi, dia masih tidur. Bapaknya pulang, dia sudah tidur.
pernah dia sakit ingin ditemani bapaknya, bapaknya nemani orang sakit di rumah sakit. Lah kenapa kamu ingin jadi tukang becak? Bapak saya itu tukang becak, Bu. Kalau saya sekolah diantar bapak saya, sholawatan bareng, nyanyi-nyanyi bareng. Kalau bapak pulang sore hari anak-anak dikumpulkan, ayo nak, jalan-jalan numpak becak karo bojone, sholawatan bareng, nyanyi-nyanyi bareng. Aku seneng, Bu, aku pingin kaya bapakku jadi tukang becak. Bahasa ngeten iki paham napa mboten? Jadi apapun kita, prosesi apapun kita, bahagiakan anak-anak kita. Beri mereka perhatian, beri mereka kasih sayang, beri mereka perlindungan. Fafil hadisi Annal Aqra' ibnu Habis qala innali asyratan minal walad ma qabiltu wahidan minhum faqala sallallahu alaihi wasallam innaman la yarham la yurham, rawahu al-Bukhari. Ada satu kisah, yaitu Aqra' bin Habis bercerita. Di situ ada Rasulullah. Aku punya anak 10 anakku, ini tak cium, beberapa tak cium, beberapa yang lain tidak. Maka Rasulullah bersabda, "Malla yarham la yurham." Siapa yang tidak punya kasih sayang, maka dia tidak disayangi. Kemudian Habis ini bercerita, "Innali asyratan minal walad ma qabiltu wahidan minhum." Aku tidak pernah mencium anakku. Anakku itu kabeh 10, gak ono sing tak cium, gak pernah tak ambung siji-siji. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuhno, "Malla yarham la yurham." Siapa yang tidak mencintai, dia tidak akan pernah dicintai. Siapa yang tidak pernah menyayangi, maka dia tidak akan pernah disayangi. Maka nenek duwe anak, sering-sering sayang, sering-sering ambung. Niki perintahipun Kanjeng Nabi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna man la yarham shaghirana wa yuwaffir kabirana." Tidak golongan kita orang yang tidak mencintai yang kecil dan tidak menghormati yang besar. Makanya bagaimana kita menjadi seorang ayah? Ayah yang biasa itu ayah yang sering menceritakan. Kok ono bapak le ki ngene le, kae ngene le, itu ayah yang biasa. Ayah yang sering menceritakan. Ada ayah yang baik. Siapa ayah yang baik? Ayah yang baik itu ayah yang bisa menjelaskan. Makanya kok ono bapak pinter cerita, pinter nerangke, anak niku lali dolanan HP. Sampean ceritani anak, jelaskan tentang sesuatu hal kehidupan, anak sampean mesti ngrungokno sampean. Kok ono anak senengane dolanan HP, berarti bapake ya ora tau cerita, bapake ora tau nerangno. Bapak yang biasa adalah bapak yang suka menceritakan. Bapak yang baik adalah bapak yang suka menjelaskan. Sing buruk nyeneni ae, Pak. Gak tahu jelasno, roy nyeneni, Pak. Pokoknya petuk anak, pendak anake salah. Bapak Rene, aku salah opo? Bapaknya jarang ketemu nelpon, bapak kok nelpon, aku salah opo? Itu bapak yang buruk. Bapak yang unggul itu bapak yang menunjukkan, ngajak. Sholat jamaah ora kok cerita le, sholat jamaah iku fadilahe gede le, ora. Le, ayo melu bapak, neng di, wis tau ayo melu, dituntun menunjukkan sholat jamaah. Itu bapak yang unggul. Bapak yang hebat adalah bapak yang menginspirasi anak-anaknya untuk seperti dia. Kaya tukang becak mau. Itu bapak yang hebat. Karena apa? Bapak yang bisa memberi inspirasi. Iling tora, bapak yang biasa adalah bapak yang suka menceritakan. Bapak yang baik adalah bapak yang senang menjelaskan. Bapak yang unggul adalah bapak yang menunjukkan. Sedangkan bapak yang hebat adalah bapak yang selalu memberi inspirasi. Mulane nek ana anak pingin kaya sapa le, pingin dadi apa? Aku pingin kaya bapakku. Hebat. Ojo ketemu le kaya bapakmu lho tambah. Iku piye?
Ngono ki sing cerita ibuke. Le aja ketemu kowe aja kaya bapakmu ya Allah. Anake ora kaya bapake. Terus kaya kongkon sapa? Dikongkon kaya sapa gak oleh kaya bapake. Pun kula lajengaken. Mungkin ada pertanyaan 1 2 tentang 4 hal yang kita bahas siang ini. 1, kewajiban orang tua yaitu memberi nama yang baik. Yang kedua, memberi akikoh dan yang berkaitan dengannya. Yang ketiga adalah membantu anak untuk berbakti kepada kita dengan cara kita berbakti kepada orang tua kita. Yang keempat, memberi kasih sayang, perhatian dan perlindungan kepada anak-anak kita. Kalau anak kita masih kecil, seringlah mencium anak-anak kita. Ada pertanyaan tentang 4 hal yang sudah dijelaskan dalam kitab ini? Mboten enten? Nggih. Waalaikumsalam. Cara menghitung hari ke-7. Ini ada takbir. Cara menghitung hari ke-7. Menghitung hari ke-7 hari lahir. Ini dalam kitab Riyadul Badi'ah. Yaumas sabi'ihi ay al-waladi min wiladatihi wa illam yukhlaq fihi wa yadkhulu yaumuha fi hisabis sab'i walau qoblal ghurub. Cara menghitung bayi lahir adalah hari saat dia lahir walaupun sebelum surut. Contoh, kalau kita Komariah pertama hari niku rak maghrib. Sekarang hari apa? Ahad. Kalau anak kita lahir setelah maghrib, berarti ngitungnya Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad nyembelih. Kalau nanti sore jam 5, nanti sore jam 5 berarti ngitungnya Ahad karena sebelum maghrib. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu nyembelih. Itu namanya hari ke-7. Bisa dipahami ya? Hari saat lahir. Kalau lahirnya nanti malam berarti Senin. Habis maghrib hitungannya pokoknya bar maghrib. Walaupun 5 menit sebelum adzan. Lahir koko sore, lahir bar lahir dilu 7 menit adzan. Berarti hari apa? Ahad. Nek wong Jawa tirone melok, nek wis bar ngasar dianggap Senin, Pak. Mulane Duk Capil niku bingungi gara-gara tiron nih. Duk Capil niku bingung. Wong tanggale melok tanggal saiki, tirone melok sesuk tanggal Hijriyah karo Komariah ora padha, karo Samsiah ora padha, bingung Duk Capil niku. Mulane patokan kita adalah maghrib. Kalau lahir setelah maghrib, menghitungnya hari setelahnya. Kalau sebelum maghrib berarti hari sekarang. Saged dipahami Bu nggih? Pun. Ada lagi sebelum kita tutup? Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Duit 3 juta butuhane akeh, Pak. Bayari utang, bayari sekolah anak, terus kurban. Niku sing penting sing pundi? Mana yang harus lebih didahulukan? Utangnya mendesak napa mboten? Sudah wajib bayar tempo? Belum. Anaknya mendesak napa mboten? Tahun ajaran baru. Dadi ngeten Bu. Korban iku hukume sunnah muakkadah.
nek iso lakoni, nek mboten saged mboten napa-napa. Bayari anak sekolah niku kewajibane wong tuwa. Kuwi jenengan angen-angen piyambak. Sampai sunah muakkadah kurban ngeten. Umpama kita kurban niku kuat wedhus al-kabsu, wedhus sing brengkalong sungune rupane putih niku afdol. Apa neh congore ning irenge, sikile ana irenge niku kesukaan Rasulullah. Dadi nek eneng wedhus sungune brengkalong, cangkeme ana irenge, sikile ana irenge niku kurban terbaik. Tapi aja kandhakno bakul wedhus engko diregani larang sampean. Yo batin terus tuku ngono wae. Soalnya nek bakul wedhuse melok ini tambah oh ini kambing sunnah, ini kambing sunnah tambah larang. Nomor loro nek gak kuat sing brengkalong sing gede tuku wedhus brujul sing gede. Nek gak kuat brujul sing gede sungu sing kuru. Jek gak duwe dhuwit neh brujul kuru. Ijek ra duwe dhuwit wedok sing lemu. Korban wedok sing lemu. Sing wis mandul, majer. Nek wedok jek ora kuat tuku wedhus sing wedok regane murah, ora pantes dienggo bibit, ya ora disenengi wong. Tuku wedhus sing ndase cilik, sikile cilik, wetenge gede. Sah. Neng pasar gak payu. Tuku. Lho kula niku jamaah-jamaah kula umumke. Sing ngoyo kepengin korban gak duwe dhuwit, melu korban berkah ning pondok. Regane 1.350.000 oleh wedhus. Wis sah digawe korban. 1.350.000. Napa Pak? Mboten enten dhuwit kula 1.350.000. Tuku pitik wae. Sing penting dibeleh. Sing penting nyembelih. Mboten napa-napa. Bayar ke sekolah mboten napa-napa, Bu. Bayari utang nggih mboten napa-napa. Pokok sisane tukokno pitik sembelih. Insyaallah disepuro karo pangeran. Allahumma amin. Sampun nggih niki pun jam 11 kurang seprapat. Tasih enten malih? Dalem? Apakah melihat putusnya tali pusar atau tidak? Mboten. Dadi udel niku mboten enten hubungane kalih akikah. Umpama nek wong Jawa ndereni pupak puser. Biasane pupak puser niku 7 dina. Akikah itu tidak ada kaitan dengan itu. Akikah niku sing penting hari ke-7. Tapi umpama ditunda angsal, umpami kok urung coplok ya udele, ya wis ngenteni coplok sesuk ya ora apa-apa. Jadi akikah itu kesunahannya tidak bisa putus mulai hari ke-7 disunahkan sampai menjelang balik. Sampai menjelang balik. Tapi yang paling afdol ya tetap hari ke-7. Kula piyambak akikah anak saya tidak pernah hari ke-7. Soalnya napa? Ibu kula dukun bayi. Wis dukun bayi, anak yang lairno wong-wong radoyan mangan. Alasannya ngoten ngenteni hari ke-36 selapan wong wis enak mangan cara ngoten. Sami. Anak kula sing pertama akikoe lanang wedok. Maksudnya lanang wedok wedhus. Lanang siji, wedhus wedok siji. Anak sing nomor loro lanang siji, wedok siji. Wedok loro ketoke. Anak sing nomor 3 niki nembe lanang-lanang. Jadi semampunya. Isite wedok-wedok loro, wedok-wedok. Isite lanang wedok, lanang wedok. Jadi sak mampune akikah pada hari ke-7. Sampun?
Mboten enten malih? Nggih. Di perusahaan kan mau korban sapi ya, itu dagingnya diserahkan ke bank untuk mengajar. Gimana? Korban itu diserahkan kepada siapa? Pembagian korban itu 1/3, 1/3, 1/3. Boleh dilakukan 1/3 untuk kita, keluarga kita, 1/3 untuk du'afaul fuqara wal masakin, 1/3 untuk orang-orang yang kita hormati. Dalam hadiah, untuk hadiah. Berarti nek korban perusahaan sing korban bose kanggo karyawan, yo nggak apa-apa. Itu hak mereka. Boleh. Tidak harus langsung wong korban kok kanggo karyawan, ya tidak seperti itu. Korban itu 1/3 untuk dirinya, 1/3 untuk du'afal fuqara umum miskin, yang 1/3 untuk hadiah. Seneng-senenge cah diwangi nyambut gawe, dibelehno kurban dikai daging. Tapi bolak-balik ngeten kula namung ngelingne Kanjeng Nabi dawuh, la yaqulu ahadukum lahma udhiyatihi fawqa salasati ayyam. Tidak diperbolehkan salah satu di antara kalian memakan daging kurban melebihi 3 hari. Ojo mangan daging kurban ngluwihi 3 dina. Wes padha protes to, Aku kayak seminggu. Sing mak-mak tambah setahun, Pak. Daging tahun wingi sampai saiki jek eneng. Bapak Ibu pangapunten, itu awal-awal Islam. Kemudian ketika terjadi Fathu Mekah, terjadi Kanjeng Nabi merebut kota Mekah, orang-orang seneng berkorban. Sehingga seneng korban ini nyebabno daging niku numpuk. Setelah daging numpuk, tumpukan daging didendeng niku jenenge tasyrikun. Tasyrek. Mulane dina kaping 1, 2, 3 sakwise Idul Adha diarani hari tasyrek. Niku artine dendeng daging. Sejak saat itu diperbolehkan memakan, sing penting dagingnya ora rusak, sampai haram nglakoni poso. Berarti hadis sing pertama dinasakh. Eneng sing alhamdulillah aku ya wis 2 wulan kae. Maksudnya ngeten, ojo sampai daging kurban niku numpuk dalam satu tempat. Mbok ya wong kota ngene iki sing wis mangan daging bendino, mosok kok nyimpen ning kulkas sampai 3 kilo. Iling daerah-daerah tertinggal. Nek ning Bojonegoro ana Sekar, Temayang, Bubulan, nek ning Tuban ya ana Kerek, ana Dingil, ana Montong, ana Jatirogo, daerah-daerah yang pangapunten sak desa ana 1 loro tok kurbane. Mbok ya wong kota ki aja ngragas daging cah, mbok setor-setor kono ning adoh-adoh kono. Kaya mondokan kene iki oleh 8 sapine. Ngono ki dindum sak uplek kan yo ngesakno wetenge. Iling daerah-daerah tertinggal. Pondok niku nek ngeten iki kurban. Ngeten iki sing masuk sapi sekawan. Sak desa paling enten 8. Kula batesi, Pak. Pokoknya mayang kawis sapi 4 cukup. Liyane cari daerah-daerah yang tertinggal yang disuti tidak kurban. Ngeten iki pun enten sing survei ndi sing gak ning kurban. Diantar ke sana. Pernah biyen pertama tak terno wedhuse. Bareng ngeterno wedhus rono. Sak RT 3, sak RT 2, sak RT 3 tukaran. Wong-wong gremeng Pak Yai rugi pokoke kurban gak iso ngrasakno. Lah kene apa? Dipek Pak RT dhewe karo keluargane. Akhirnya sakniki sedaya disembelih teng pondok. Mulai sapi, kambing ada sekitar 100 sekian niku disembelih teng pondok. Dibunteli rono karek nggawa mobil diterterke dhewe ben gak mencurigai Pak RT. Mbok yo panitia kene yo melu-melu ngono maksudku. Diadakno kurban berkah tapi didelek ning daerah-daerah tertinggal terpencil. Al-Fatihah.